ni Salva Kiir. Kɛ English tëëkɛ word mi la lar kɛ dictator. Dictator a kuäär mi la nyuur wi̱i̱ kɔam mi la go̱r ɣöö bɛ nɛy diaal bɛ kɛ ruac. Rich, da kɔn la ri rich. Salva cɛ community ni kɔ̱kiɛn kiɛ community dan cɛ dee nɛp mi thilɛ gaat kɔn ti te kɛɛl kɛ jɛ. So jɛn ram mi tekɛ kɛ leadership mission ɛmɔ la go̱r ram mi bä kä community dun bɛ kulɔ lath kɛ gɛdɛ bɛ rɔ kulɔ moc kɛ naath bɛ kɛ jiök i̱ wiaa nak nɛy ti. Kä kɔn bä ŋäc kɔn ɛ te kɔn kɛ nɛy ni ŋuan ti te kɛɛl kɛ Salva mɛ walɛ. Kɛn bä cikɛ rɔ nhɔk. Bä cikɛ rɔ nhɔk bikɛ rɔ wä guany kä Salva. Ba Salva wä jiök ŋak mɛ ram jiɛk, ŋak mɛ ram jiɛk. Bi Salva bɛ jiɛn yɔ bɛ ram mɔ bɛ wä la kua ra di̱i̱t mɛ dɔŋ dee wä thiek kɛ jɛ. Bɛ ram mɔ nyɔk jiɛn yɔ kɛ kä wiaa nak nɛy ti. Nɔmɔ go̱o̱r kɔn ɛ banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn Salva jɛn ɛ ŋa. Kä kuäärɛ ŋu lɛ dɔ. Kɔn tämɛ cɛ kɔn nɛ baŋ nɛ kɛ kɔn nɛ kɛ gaat kɔn. Kä jɛn ta̱a̱ kua̱ri te cɔal dictator kiɛ rich ti ciɛ Salva ɛ jɛn ti kiɛn nɔnɔ. Jɛn ɛn go̱o̱rä dee cɛ kɔn ciɛ tämɛ, kun puɔc ɛn tämɛ jɛ ram ɛ diɔ̱ɔ̱diɛn kä party mi luäk Salva lɔŋ. Ciɛ nɛy ti lo̱k kun kɛ ti nyiɛrɛ bɛ Salva jiök ŋak mi nyiɛrɛ lo̱k jɛ bocɛ ba wec. Cɛ rɔ wä moc kɛ ram mi jiɛn mi guɛn nyiɛrɛ mi yɛ lo̱l gat kuɔth. Takɛ kɛɛl. Ɛ ŋäc kɔn ɛ lo̱l ɛ jɛ ram ɛ däk gɔw däk ɛ dhɔran. Ciɛ wun mi gɔaa. Ni ɛ kɔn nɛy ti cɔal ji̱ Kenya däm ɛ dhɔran mɛ däk kɛ jɛ. Gɛ lo̱l gat kuɔth. Cɛ rɔ thiek kɛ kun, kɛ Simon Kun Puɔc. La kul kɛn lɛt ti ciɛ lɛt tɔ kul kɛn lɛ lɛt. Ŋäc kɔn ni rɛy Bentiu bä ciɛ Tut Kɛw kɛ Ŋuɛn Mic Tuil, kɛ current governor ɛn tämɛ, kɛ nɛy ti la riɛk biɛl. Nɛy ti ni thiek kɛ Salva kä lɛ kɛn Salva jiök i̱ bakɛ nɛ mɔ lat nɛnɛ mi wi̱nɛ mɔ kɛ position ni. Bi Salva kɛ jiök kɛ wiak lat ti ti a kɛn nɛ kɔn tɔ̱tɔ̱. Mi ci wä rɛy Gawär, kiɛ rol fan Gak thɔŋ mi duɔth guɛn ya̱thin ti te thi̱n wa kɛ ti ti dit. Kɛn use kɛ kɛ Salva. Ni gaat pan Gak nɛ mɛ li̱w kɛ jiɛk nɔ nak kɛ. Te gaat ti bä kä pan Gak te ni thi̱n. Te kɛ kɛ Salva. Kul Salva kɛ la use. Kä nɔmɔ ni jɛn nu, jɛn ta̱a̱ dictator. Mɛ ni wi̱i̱ kä Jonglei. Te gua̱n di̱t tëë thi̱n, ni dee ka̱a̱c use kɛ jɛn tämɛ. Salva go̱o̱k bɛ gaat lɔɔkä bɛ gɔɔ nɛp bɛ gɔɔ moc kɛ division ni. Go̱o̱k la dɛɛkä na, ni jɛn tik dɛn nɔmɔ ɛn kuäär mi rich. La dɛɛkä yɛ, bɛ gaatkun bɛ kɛ use bɛ rɔ nɛp jɛn kärɔɔdun. Tɔ̱tɔ̱ kɛn lɛ tuɔɔk dhɔran tämɛ te go̱o̱rɛ banɛ ŋa̱c ɣöö ala ni dee te kɛɛl kɛ jɛ ɛn Salva kɛn ni dee banɛ kɔn go̱o̱rɛ kɛ. Koni tɔ̱ mi ci kɔn kɛ bi woc. Thilɛ gua̱a̱th banɛ wä thi̱n. Bi Salva bɛ ŋuɔ̱t kuäär kä bɛ kɔn nɛp kä bɛ dhɔran bɛ dɛk ciɛŋ ɛ bi da̱k ɛn dämɛ. Tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ kɛ dɛk kɔn kɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ ɣöö jɛn kɛ dup ɛ tith. Ku Salva kuɛ kɔn duec kɛ jɛ. Guɛ yan ɛ ŋa̱c kɔn tämɛ ɣöö kɛn dup tɔ. Ciɛ mɛ ci Simon Kun Puɔc ku lɛl bɔ nyɔk. Ka Upper Nile cɛ dollar, cɛ nööŋ. Ka dollar bɛ kɛ tet Kun Puɔc. Ka kua jɛ advice ram mi ciɛ Lol Gatkuɔth. Dollar bɔ ti kɔkiɛn duɔ ti kua la dɛ bɔ. Salva kɛnɛ Bol Mel mi dɔŋ cɛ na liŋ. Tɔtɔ go̱o̱rɛ jɛ banɛ kɛ guic. Jɛ luac mi di̱i̱t ko̱ ti di̱i̱t dee kɔn nuɔ̱ɔ̱ri la kɔn wiaa da̱a̱kɛ. Dee ni lɔŋ, lɛ dee lɔŋ dhɔran. Jɛn kɛl mi la kuäär mi ciɛ Salva dee luɔ̱ŋ ɛn ɛmɔ rɛydan. Mɛni mëëdan ɛ dee kɔn ko̱o̱r ɛn ɛ kɛ jɛ la bɔŋ la kɔn ɛ da̱a̱kɛ. Ciɛ mɛ a kɔn nyɔk ɛ dee ni tämɛ. Tɔtɔ go̱o̱rɛ kɛ banɛ kɛ guic. Gɔaa, kɛ nhiam, nir tɛsä luac wee kɛ nath dial kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Kä Nuer Online TV channel. Ɛn däman duni cäŋ Kuɔth nyiɛm lɛ nuŋ ruacni. Jɔ pa yɛn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ tämɛ. Däman dan ni Tut Riɛk Ji̱ Kany. Jɛn cɛ very important and crucial message jɛ kam kɔn. Kɛ ta̱a̱ dan guic kɔn wec South Sudan kɛ jɛ. Mi ruac kɔn a kɔn a lar South Sudan. Kɔn cual kɔn i̱ Nuɛri, kɔn ben i̱ Nuɛri kɛ nhiam. Kɛ ɣöö kɔn ben i̱ Nuɛri mal mi gɔaa. Kɛ ɣöö kɔn ben i̱ Nuɛr kɛ nhiam, banɛ ruac kɛ Nuɛri interest. Ɛn ɣöö Nuɛri direction dan ɣöö kɔn thi̱n ɛŋu. Tëëkɛ mi gɔaa mi ca mention gua̱a̱th ɛmɛ dämandan ni Turik Ji̱kany, kä jɛn information ɛmɛ. Ɛ bɛ inyɔk kɛ mi kuacɛ play inyɔk kɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ko ɛn mission ɛmɛ, ɛ message kä kɔn diaal. Ɛ very important lɔŋ duɔ̱ɔ̱p dan ɛ cɛ lat kɛ jɛ. Ɛn raan derɛ tekɛ luaŋ kiɛ derɛ tekɛ li̱eŋ kä mɛn dan lɛ rɔɔdɛ i̱ ɛŋu. Ɛ kɛn kɔn wä kä message ɛmɛ kɛ nhiam canɛ jɛ kɔn guic ɛn ɣöö nɛnɛ. Rɛy dhuaran kɔn Nuɛri ca kɔn da̱a̱k. Ca kɔn da̱a̱k alo, ca kɔn da̱a̱k thuk dueli. Mi ji̱n i̱ guic jɛn tämɛ, cäŋ ci raan cɛ wee ruacɛ, a bum, alo dee rɔ ji̱k ɛn ɣöö ji̱n jäl Nuɛri, kiɛ ji̱n gat Nuɛri. Tëëkɛ rar diɛn mi bi ɛ thäw ɛn wɛn ɛmɔ, bɛ i̱ jiök ɛn ɣöö nɔmɔ ɛ siasa kiɛ politic. Gua̱a̱th mi mɔ, nakɛ ni nɛɛkun thi̱n, nakɛ ni Nuɛri, ca lɛ nɛŋ ni juɔ̱ɔ̱r. Kɛ pa̱nykun, ɛ kɛn ci mɔr nak kɛ tɔ̱ni. Ɛ Kiir Mayardit. Kiir Mayardit, cɛ nɛ kɔn ŋuan, cɛ kɛ naŋ. Cɛ kɛ naŋ. Ci dee mi banɛ ku liŋ gua̱a̱th mi kiɛ ci kɔn liŋ ni wen bä. Ɛn ɣöö Turik Ji̱kany cɛ lat gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ Kiir ɛ dictator. Duɔ̱ɔ̱p dan ɛ dictator kɛ jɛ. A ɣöö jɛn mɛn lätdɛ cɛ rɔɔdɛ surrounded kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m rɛy dhuaar Nuɛri. Ku kɛn lät Kiir Mayardit ku kɛn kɛ lɛ la̱t. Ku Kiir kɛ lɛ la jiök ɛn ɣöö na̱k community dun ɛ ciɛl iŋɔni. Ɛnɔ. Kiir ci ɣöö bumɛ Kiir thilɛ buɔ̱m ya̱ kɛ jɛ. Buɔ̱m ɛ duŋ Nuɛri. Ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ. Kun Puɔc ca kuany ram dan la third deputy chairman kä kumɛ SPLA. Ɛ Kiir Mayardit. Bol Mel kɛ Mary kɛ jɛn. Kɛn ni di ti mɛn wa Nuɛr wa jɛ kuany thi̱n ɛŋu. A duɔ̱ɔ̱p mi mɔ ba na ba kä control kɛ jɛ. Canɛ ŋa̱c mëë dan cɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ cɛ jɛ kuany. Mi ci Kɔaŋ Cuɔr Alɛ cɛ na cɛ kɛ näkä. Then cɛ jiɛn, cɛ nyɔk wuɔc, cɛ jɛ kam, cɛ moc position ala deputy defense minister. Very important position, duŋ kumɛ SPLA-IO. And then, cɛ nyɔk jiɛn kɛ wecdɛ kɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ, kɛ ŋäc jɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ, cɛ Nuɛr yɛ kɛ näk ca Kɔaŋ Cuɔr Alɛ ca jɛ lo̱k, and then cɛ nyɔk jiɛn, cɛ Jacob Dollar cɛ jɛ kuany. Right now, Jacob Dollar, a jɛ ram dan a ba nyɔk mi use kɛ jɛ. Ci kɔn ŋa̱c ni ɣöö Jacob Dollar ram dan a ku influence kɛ nɛy da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k. Kun Puɔc kɛ Lol Gatkuɔth kɛ nɛy ti kɔn kɔ̱kiɛn. Canɛ nɛn bä, mɛn guäth diaal kɔ̱kiɛn. Go̱r jɛ ni ɣöö banɛ message banɛ nyɔm liŋ kɔn nyɔk kɛ very important kä kɔn diaal. Liɛŋnɛ jɛ nyɔk, again, bi kɔn a post, banɛ mɛn dan a ca gɔ̱r thi̱n, kiɛ mɛn ca lat thi̱n. Dämandan ni Turik Ji̱kany banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ ɛ message mi very clear. Ruacɛ ɛn a go̱o̱r a dee lat kɔn, ruacɛ kɛ kuäär ni Salva Kiir. Kɛ English tëëkɛ word mi la lar kɛ dictator. Dictator a kuäär mi la nyuur wi̱i̱ kɔam mi la go̱o̱r wä bɛ nɛy diaal bɛ kɛ rɔc. Ruic, dee kɔn la ri ruic. Dictator, a kuäär mi jɛn ba lɛni jɛɛkä, ci ruacdɛ ci lo̱k, bɛ ji̱ näk, kiɛ bɛ ji̱ yiɛn. La rɔɔda surround kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m, alo ɛ ruec, but ɛ ruec mi nɛɛk nath, ci ruec mi gɔaa, mi ca wee ŋak ɛ dictator, ram mi mɔ ram mi jiäk, cɛ jɛ käm cuɔ̱ndu, thilɛ mi kämɛ ji̱. Cäŋ a kɛl. Salva cɛ community nɔ kɔ̱kiɛn, kiɛ community dan. Cɛ dee nɛk mi thilɛ gaat kɔn ti te kɛɛl kɛ jɛ. So jɛn ram mi tekɛ kɛ leadership mission ɛmɔ. La go̱o̱rɛ ram mi bä kä community dun bɛ kulɔ lath gɛgɛdɛ. Bɛ rɔ kulɔ moc kɛ na bɛ kɛ jiök wiaa nak ni ti. Very important point. We are doing reaction. Dictator. Mi ciɛ ŋa̱c ɛn ɣöö community nɔmɔ lo̱kɛ jɛ ɛ kɛn. La rɔɔdɛ moocɛ kɛ ram mi bum bum rɛydiɛn. Bɛ jɛ kɔk kɛ yio̱w ti ŋuan. Bɛ wi̱cdɛ bɛ jɛ naŋ. Bɛ jɛ kulɛ use alo näkɛ näkɛ. Kiir kɔk nɛ kɔn buɔ̱m buɔ̱m. Rɛy tëëkä mɛ ti kɔn thi̱n ɛ tämɛ. Nɛy rɛ kɔn guic kɔn waŋ diɛn ɛ dee kɔn lät ikä. Kɔk kɛ kɛ yio̱w. Bɛ kulɛ jiök ɛn ɣöö wiaa nak kɛ community dun. Jɛ la dictator nɔmɔ. La ram moc ɛ nɛɛkɛ ti ca select ti buɔ̱m buɔ̱m ti ŋa̱c kɛn ɛ wä rɛy community kä kun puɔc ɛ ŋa kui̱c ɛmɔ kun puɔc nɛy diaal ŋäc kɛnɛ. Nɛy rɛ kɔ̱kiɛn banɛ liŋ kä jɛn lɛr ɛmɛ, kɛ nɛy rɛ buɔ̱m buɔ̱m ti ŋa̱c kɛ community. Ŋäcɛ jɛ gua̱n ɣöö nɛnɛ mi cɛ ram bi mum cɛ kuany rɛy community kɛnɛ mɔ cɛ te nɛy diaal cɛ kuany. Ŋäcɛ ni ɣöö bɛ tekɛ nɛy ti bikɛ support, a cɛ bi tha̱a̱ŋ nath bi kɛn kɛ lo̱k, you know, a cɛ bi cɛ kɛ baŋ. A jɛn tactic ɛn use kɛ Kiir Mayardit tämɛ. Nɛ kɔn buɔ̱m buɔ̱m kɔn Nuɛri ku kɛ lɛ use a ɣöö bɛ kɔn kulɛ näk. Kiir ŋäcɛ jɛ gua̱n ɣöö cɛ Nuɛri cɛ kɛ dee min joc, a bɛ kä joc ɛn ɣöö joc ɛ kɛ gua̱a̱th guic jɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. But joc ɛ kɔn ko̱di, näk ɛ kɔn ko̱di, use ɛ gaat Nuɛri. Kɛn gaat Nuɛri ti̱ti̱ kɛn tin kɔn kok kɔn ɛ näk kɛ kɛ. Näk ɛ mani kɔn, näk ɛ gaat kɔn, nyiee mani kɔn, gua̱ni kɔn, näk däk ɛ dhɔran, bä wä kɛ kɛ helicopter kɛ chemical, kä wal gaat Nuɛri kɛn tin kɔn tin kua Kiir Mayardit kua jɛ luäk. How? Guic kɔn rut dan di̱i̱n tämɛ kɔn Nuɛri. Kɛ kɔn ɛ bi kɔn ti kɛ duɔ̱m bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö wä kɔn ni, wä kɔn wɛn diɛn ci kɔn bi bam ni jɛ baŋ kɛ cɛ jɛ la kiɛ ɛn ɣöö la jɛl na lɔrɔ baŋ. But ɛn ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn Nuɛri wä kɔn wɛn diɛn. La ruac kɔn kɛ unity ni ciaŋ ni ɣöö dee kɔn ran mat. But ŋäc kɔn gua̱th dan ti problem ti thi̱n. Aŋa mi tekɛ riɛk, kɛ aŋa mi tekɛ riɛk. Why don't we point them out? Banɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ram ɛmɛ, jɛ ram dan näk community dan. Kä ram ɛmɛ, mi ca jɛ wi̱c kä community, dee community dan derɛ tëëdɛ. Kɛ ci kɔn bi te kɔn ram mi mɔ näk kɔn, nɛy ti näk kɛ gat kɔn. So ci cuɔ̱ŋ. Bi kɔn ran dhil ŋa̱c ɣöö ɛŋa mi la gua̱n tɛɛr ran ɔ, mi go̱rɛ dee kɔn näk kɔn rɛy dan kɔn Nuɛri. As a community, as a society. Nɛmɛ go̱r kɔn luŋ ni ɣöö dee kɔn ŋa̱c. Dictator cɛ rɔɔdɛ surrounded kɛ nɛɛ kɔn. Kiir thilɛ jɛ luaŋ kɛ ɣöö dee nɛɛ kɔn, kɔn tin, kiɛ kɔn pa̱ny kɔn kɔn Nuɛri dee kɔn cu cɛ dee mi tuɔɔk. But use ɛ ŋa̱ni, use ɛ gua̱ni kɔn, mani kɔn, rɛy Nuɛri, tin kɔn kua Nuɛri, kua kɛ la cieŋ ɛ jiäk ɛ kɛn ɛn tɛm ruac na kɛ jɛn tam mɛ. Kä kɔn bä ŋäc kɔn ɛ tɔ kɔn kɛ ni ni ŋuan ti te kɛɛl kɛ Salva mɛ walɛ. Kɛn bä cikɛ rɔ nhɔk. Bä cikɛ rɔ nhɔk bikɛ rɔ wä kuany kä Salva. Ba Salva wä jiök ŋak mɛ ram jiɛk, ŋak mɛ ram jiɛk. Bi Salva bɛ jiɛn yɔ bɛ ram mɔ. Bɛ wä la gua la di̱i̱t mi dɔ̱ŋ daa wä thiee bɛ jɛ. Bɛ ram mɔ nyɔk jɛn yɔ kɛ kä wiaa nak ni ti. Nɔmɔ go̱o̱r kɔn ɛ banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gua ɛn Salva jɛn aŋa. Kä kuɔrɛ ŋulɛ dɔ. Kɔn tämɛ cɛ kɔn nɛ baŋ nɛ kɛ kɔn nɛ kɛ gaat kɔn. Kä jɛn ta̱a̱ kua̱ri, te cɔal dictator kiɛ ruic ti ciɛ Salva ɛ jɛn tik diɛn nɔnɔ. Jɛn ɛn go̱o̱rä dee cɛ kɛ kɔn ciɛ tämɛ, kun puɔc ɛn tämɛ jɛ ram ɛ diɔt diɛn kä party mi luäk Salva lɔŋ. Ciɛ nɛy ti lo̱k kun kɛ ti nyiɛrɛ bɛ Salva jiök ŋak mi nyiɛ lo̱k jɛ bocɛ ba wec. Cɛ rɔ wä moc kɛ ram mi jiɛɛn mi gua̱n nyiɛrɛ mi yɛ lo̱l gat kuɔth. Tekɛ kɛɛl. Ɛ ŋäc kɔn ɛ lo̱l ɛ jɛ ram ɛ däk gɔw, däk ɛ dhɔran. Ciɛ wut mi gɔaa. Niɛ kɔn nɛy ti cual ji̱ Kenya däm ɛ dhɔran mɛ däk kɛ jɛ. Ɛ lo̱l gat kuɔth. Cɛ rɔ thiɛ kɛ kun, kɛ Simon Kun Puɔc. Ala kul kɛn lɛ ti ciɛ lɛ tɔ̱, kul kɛn kɛ lɛ lɛl. Ŋäc kɔn ni rɛy Bentiu bɔ, ciɛ Tut Kɛw, kɛ Ŋuɛn Mic Tuil, kɛ current governor ɛn tämɛ. Kɛn nɛy ti ala Riɛk Biɛm. Nɛy ti ni, thiɛ kɛ Salva, kɛ lɛ kɛn Salva jiök i̱, bakɛ nɛ mɔ lat nɛnɛ mi wi̱nɛ mɔ kɛ position nɛ. Bi Salva kɛ jiök kɛ wiak lat ti̱ti̱. A kɛn nɛ kɔn tɔ̱tɔ̱. Mi ci wä rɛy Gawär, kiɛ rol fan Gak thɔŋ mi. Duɔth guɛ niathin ti te thin wa kɛ ti dudit. Kɛn use kɛ Salva. Ni gaat pan Gak nɛ mɛ liw kɛ jiɛk nɔ nak kɛ. Te gaat ti bä kɛ pan Gak te ni thin. Te kɛ kɛ Salva. Kul Salva kɛ la use. Kä nɔmɔ ni jɛn nu, jɛn ta̱a̱ dictator. Mɛ ni wi̱i̱ kä Jonglei. Te gua̱n di̱t tëë thi̱n, ni dee ga̱a̱y, use kɛ jɛn tämɛ, Salva go̱o̱r bɛ gaat lɔɔkä bɛ gɔɔ nɛk bɛ gɔɔ moc kɛ division ni. Kɔ la dɛɛk ɛna, ɛ jɛn tëk dɛn nɔmɔ ɛn kuäär mi ruic. La dɛɛk ɛ yɛ, bɛ gaatkun bɛ kɛ use bɛ rɔ nɛk yɛn kärɔɔdun. Tɔ̱tɔ̱ kɛn nɛ tuɔɔk dhɔran tämɛ te go̱o̱rɛ banɛ ŋa̱c ɣöö ala ni dee te kɛɛl kɛ jɛ ɛn Salva kɛn ni dee banɛ kɔn go̱o̱rɛ kɛ. Kɛ ni tɔ̱ mi ci kɔn kɛ bi woc. Thilɛ gua̱a̱th banɛ wä thi̱n. Bi Salva bɛ ŋuɔ̱t kuäär kä bɛ kɔn nɛk kä bɛ dhɔran bɛ däk ciɛ mɛ ku däk ɛn tämɛ. Tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ kɛ däk kɔn kɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱th ɣöö jɛn, kɛ dup ɛ tith. Ku Salva kuɛ kɔn duec kɛ jɛ. Guɛ yan ɛ ŋa̱c kɔn tämɛ ɣöö kɛn dup tɔ. Ciɛ mɛ ci Simon Kun Puɔc ku lɛl bɔ nyɔk. Kä Upper Nile cɛ dollar, cɛ nööŋ. Kä dollar bɛ kɛ tetkun, kɛ tetkun puɔc. Kä kua jɛ advice ram mi ciɛ lol gat kuɔth. Dollar bä ti kɔkiɛn duɔ ti kua lat dɛ bä. Salva kɛnɛ Bol Mel mi dɔŋ cä na liŋ. Tɔtɔ go̱o̱rɛ jɛ banɛ kɛ guic. Jɛ luac mi di̱i̱t go̱o̱r ti di̱i̱t dee kɔn nuɔ̱ɔ̱ri la kɔn wiaa daakɛ. Dee ni lɔŋ, lɛ dee lɔŋ dhɔran. Jɛn kɛl mi la kuäär mi ciɛ Salva dee luɔŋ ɛn mɔ rɛydan. Mɛni mëë dan ɛ dee kɔn ko̱o̱rɛ ni kɛ jɛ la bɔŋ la kɔn a daakɛ. Ciɛ mɛ ya kɔn nyɔk a dee ni tɔnɔ. Tɔtɔ go̱o̱rɛ kɛ banɛ kɛ guic. Guay, canɛ jɔmɛ, canɛ jɛ liŋ. Mi guic kɔn ti kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaran kɔn weri, mi guic kɔn ta̱a̱ ko̱r kɔn ti nakä kɔn kɛ go̱r kɔn ba ran ŋa̱c ni kɛ kɔn ŋa̱ni. Ni ciaŋ la kɔn ruac kɛ kui̱ mat kɛ. But nɛ kɔn ti ŋuan ci kɛ ready kä wä dee kɛn wä dee kɛn kɛ la di kɛn. Jɔw kui̱ na liŋ gua̱a̱th mɛn tämɛ. Wä di duɔr cɛ jiɛ kä kɔn kɔn weri, 'cause wiɛ kɔn i̱ ciaŋ nɔ cuc kɔn kɛ problem ti ŋäc kɔn kɛn wä dee kɔn kɛ kap cuɔ̱ŋ guic kɔn kɛ la kɔn, but ci kɔn go̱r banɛ kɛ kap cuɔ̱ŋ. La guic kɔn nɔ bɛ thuɔk, bɛ thuɔk. Of course, ni ti ŋuan la lat kɛn ni wä nɛnɛ ti diaal kɛ kam kɛ Kuoth Nhial. Kuoth Nhial a luäk ram mi mɔ mi luäk rɔɔdɛ. Ci a luäk ram mi mɔ mi ci rɔɔdɛ luäk. Ji̱n mi luäk rɔɔdu, dhin bi Kuoth bɛ ji̱ luäk bɔ rɛy tin diaal kɔn a lätdi. Ko canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn ci kɔn jiäk ni kɛ 2013, ni kɛ gua̱thidan mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Cɛ lät ciɛ ni dɔ̱ŋ bi naar in mat kɛ ta̱yɛ dan ca Nuɔ̱ri an näk kɛ jɛ kɛ massacre dan ci tuɔɔk. But cɛ bi kɛn kɛn Nuɔ̱ri kɛn kɛn go̱r bi go̱r in mat. Mi jak kɔn ko̱r Nuɔ̱ri kɛ jɛn ta̱a̱ mɛ kɛ kɔn la ji̱ri kä mɔ. Ko kɔn tëë kɛ nɛy tin kɔn nhɔk a jɛn ɣöö dee kɛn Nuɔ̱ri dee kɛn kɛ lät kɛ nɛy tin kɔn tin lo̱k kɛ kɛ tin nyier kɛ kɛ. So right now jɛn ni da̱a̱n tuɔɔk, jɛn nyir in tuɔɔk in tämɛ. Ɛn ɣöö ji̱n bi dämuɔɔr diɛn bi lo̱k kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ca jɛ moc kɛ gua̱a̱th, bi lo̱k ba ji̱ use ɛ jɔr. Especially ma lat kɔn gua̱a̱th mɛ ɣöö kɔn ca use ɛ ji̱ tɛ̈ran. Kua ji̱ lɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n wä näk dhɔrun i̱ yɔp bi raan wä ruac, bi ruac ni raan ɛn ɣöö nɛy tin kɔn tin te kɛ riɛk. I̱ kɛ nɛy dɛ tɔ̱ ti kualɛ näk kɔn i̱ ci dɛ min ci Jacob Dollar ca lar kä message mi cä kuɛn, kä ca thiec thi̱n. Latdɛ jɛn ɣöö yɛn Nuääri cua nyieeny kɛ kumɛ. Jɛn pay kuany lɛ governor kɛ gua̱a̱ Kiir mɛ, kɛ gua̱a̱ Kɔaŋ Col Rali. Jiök nan ɣöö yɛn cuarɛ nyieeny kɛ kumɛ. Kä guic kɔnɛ, kumɛ jɛn jiɛn ɔ kɛ rɛy nhial kun na kuk lɛ wä näk. Duɔ̱p ɛmɔ dee community du di ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n lɛn mɛc ku piny. Kiɛ cu wä ko̱r, cu rɔɔdu gaŋ. Kä ji̱n ɔ, ɛ jɛn ŋäc mindan tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ, nyuuth ɛ jɛn ɣöö ji̱n ci duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ci jɛ bay. So ti diaal lat, ti lat kɛ tin tämɛ. Tha̱a̱ŋ nath Kuoth Nhial bikɛ thiecɛ kɛ tin jek ri kɔn lɛt kɛn kɛ ko̱ cɛ kɛn kä ɣöö dɔ̱ŋ dee raan derɛ duɔ̱ɔ̱r derɛ jɛ lat. Ji̱n bi juɔ̱r bi ji̱ use. Ci rɛ kɛ mɛ la lat kɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn, la raan ɛ juɔ̱r kɛ la juɔ̱r mɔc kɛ yio̱w ti ŋuan, nɛy ti tɔ̱, ba ji̱ jiök ni ɣöö nakä jɛ ram mɔmɔ. You know, lät kɛn ɛmɔ, ba ji̱ wä näk, ba ram ba moc kɛ yio̱w. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛ yuɔ̱th kɛ nɛy kɔn kɛ jɛ tɛm mɛ ruac kɔn. Ɛ yuɔ̱th kɛ nɛy kɔn la Nuääri. Ba Nuääri banɛ ŋa̱c ni ɣöö nɛnɛ, di̱t kɔn ci tamdiɛn cɛ thuɔ̱k right now, ci ka nɛy ti di̱t. Dee carɛ kɛn kɛ ɣöö dee Nuääri dee kɛ ɣöö nhiam dee. Kɛ ɣöö mi ɛ jɛn ta̱a̱ mɛn tämɛ, mi ba remember kɛ ta̱a̱ lät kɛn kɛ jɛ mɛ, guiɛ jɛ ni ɣöö bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. One thing ɛn banɛ ŋa̱c jɛ nɛni, mi te kɔn kɛ kua̱r di̱t. I don't think ni ɣöö dee kɔn raan luk lɔrä baŋ kɛ mi jiäk mi kɛn kɔn nɛn kä jɛ, cɛ dee min tuɔɔk. Raan dee ri jiök ni ɣöö ji̱n nɛmɛ mi jiäk kɛ ɣöö ji̱n go̱r kɛn ji̱ a community du. A Nuääri ku kɛ ɣöö mɛn wi̱i̱ ɛn akɛ jɛ tämɛ, wi̱i̱ ɛn naan ɣöö gaat Nuääri canɛ ti kɛ mat. Thil mi dɔ̱diɛn mi ri kui̱c ɛmi. Ca ji̱ kuɛth kä ca ji̱ lat jɔɔr ba lat ni ɣöö ji̱n yuɔ̱th kɛ ji̱, radädiɛn ɛn ɣöö näk nɛɛku. You know? Ku nɛɛku ku lɛ näk. Yɔm mi ji̱n ruac kɛ na jiök na nɔmɔ ɛ siasa kiɛ politic. Politic mi nakä ni nɛɛku thi̱n community du. Ɛn community du ji̱n ci calculate ni ɣöö kɛ gua̱a̱th ɛn bi dɔ̱ŋ bɛ backfire kä ji̱. Kɛ right now ci bi focus kä ɣöö cɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ ɛn ɣöö guayɛ. Ti kɛ security mi ro̱ŋ ɛn ɔ thil radädiɛn mi go̱o̱ri. You do not know kɛn nɛy diaal a tiɛɛni ti dɔ̱ŋ ku lɛ peace, ciaŋ kɛ jiäkä, ti than in kä refugee camp, you know, ti kɛ kä IDP camp within South Sudan, than in tekɛ raar. Ci ŋäc jɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ nɛy ti kɛ nɛy ti bi peace. Ji̱n ɔ kulɛ contribute kä cuɔ̱cdiɛn, gua̱a̱th mi mɔ, Tëk duk guayɛ ku tëk gan diaal kɔn tin kulɛ tëk kɛ tin kulɛ lar kulɛ prot kɛ kɛn ɣöö i̱ ta̱a̱ kɛ ŋuɛ̈ni. Kɛ jɛn ta̱a̱ dan la tuɔk kɛ tämɛ cɛ ŋa̱c kɛ all the media kɔn la ruac kɛ nyin kumɛ. Lakin a lar ni ɣöö ŋuɛ̈ni kɛ la cuɔ̱ŋ wecäni kiɛ use kɛ la future wecäni. Ŋuɛ̈ni mi kɛ future la thuɔ̱k kä yɛn ɛ kɔn la di̱t. Ɛŋu mi cieŋ yɛn kɛ jiäk kɛ jɛ? Ɛŋu mi näk yɛn kɛ jiäk nɔnɔ? Ɛŋu mi cia go̱r nɔ kɛn bia mɛn go̱r kɛnɛ ɛnɔ bia jɛ lar? Bia jɛ rialikä. Let's say sometime dɔ̱ŋ dee raan derɛ ji̱ yɔr kɛ ji̱n ɛŋu mi la ruac ji̱ mɔ i̱ kɛ kui̱ Nuääri kiɛ kɛ kui̱ kumɛ duŋ South Sudan. Kä ji̱n ɔ ci ti gua̱th dan a tuɔɔk riɛk thi̱n. Mɛ nhiam kɔn kɛ kɔn Nuääri ci kɔn go̱r kɔmni go̱r kɔn tik mi gua. Raan mi mɔ mi tëk gua kä nɛy ɛ tɔ̱ a cäŋ ciɛ moc bä kɛ duɔɔr a biɛ kɛ jiɔ ja̱ŋ kɛn nɛ mɛ ɛ bini kiɛ ruɔn ni thokdu curɛ tekɛ jɔm latdi. Cɛ cɛn dee mi biɛt mɛ dɔŋ kɛ ɣän ciɛn go̱r dundä go̱r ɛn jɛn ɔ kɛ nɛɛkɛ tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛ tekɛ mal. Ji̱ wi̱i̱dä tɔ̱tɔ̱ kɛ tekɛ mal ɛ ram ɛ wä li̱w ɛ dɔŋ ni jɛn a ca lɛ kath ɛn däär ɛmɔ ɛ juey kiɛ kɛ mac kiɛ ni duɔɔrɛ ca rialikä mɔ ɛ gua̱n tɛɛr ɛn ɣöö bɛ li̱w kɛ jɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal dee na rin gɛr thi̱n ba riɛkdan jɛ nɛni. Nɛ kɔn ti ŋuan kui̱c kɛn cuɔ̱c ɛn cuc kɛ nɛ kɔn kɛ refugee camp kiɛ gua̱n thi̱n kɔn ti kɛ thi̱n. Kɔn a päli ko̱ri kɔn ɛn tuɔɔk. Ko right now mi guic kɔn ɛmɛn tämɛ kɛn these politician ni Nuääri ti pay in ciöt kiɛn liŋ thi̱n in. Kɛn pa̱nykiɛn mɛn tɛɛr kɛn ɛ yɛn ɛŋu? Mɛn tɛɛr kɛn ɛ la community a jɛn la source of their power. Mi thilɛ community thilɛ duɔ̱ŋ ba kɛ nhɔk a jɛ ɛ Kiir. A jɛn mi liɛn an ɛn tämɛ la kɛn a go̱r ɣöö bikɛ some section bi kɛn kɛ kɔk kɛ yio̱w kɛ ɣöö ba kulɛ support. But ɛn community mi kɛn rɔɔdɛ kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö tekɛ kɛ power kɛn these politician kɛn diaal ba kɛ use ɛ kɛn. Bi kɛn kɛ use kui̱ kɛn ɛn ɣöö kɛn gatdiɛn ɛ bi rɔɔdɛ jiɛc ɔ yɔr rɛydiɛn ɛ bɛ mi jiɛk bɛ jɛ ɔ nɛn kɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ kui̱ kɛn ɛn ɣöö ba dɛr ɛ ba jɛ ɔ duäc ɛ kɛn. A jɛn mi la go̱r kɛn ɣöö nɛnɛ community bɛ jal kɛɛl. Wec bɛ jal kɛɛl bi kɛn jal kɛ waŋ kɛɛl. Nɔmɔ mi ca jɛ rule ca ya na̱kɛ ca ya ciaŋ kɛ jiäk bänɛ. Duno yɛn la ya ciaŋ kɛ jiäk gua̱a̱th danɛ cia ri kui̱c inot dee yɛn mat kiɛ cia kui̱c inot mat dun jɛn danɛ dee gua̱n tia derɛ kulɛ dual kɛ jɛ. Let's say Nuer community population dan ni̱n ëëdi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ba kɔn yɔŋ nɔnɔ. Mi, if you guys could remember, mëë dan ca kɔn da̱a̱k kä county ni. Tëëkɛ counties ti la hostile kɛ county ti la not hostile. Mi nyuɔ̱n ɣöö kɛn county ni Nuääri ɛnɔ ti cop kɛ bäŋuan. Wa kɛn ni cual kɛ hostile lo kɛ county ni ti jiäk. Diɔ jɛ county ni bäkɛl kiɛ bärɔw kɛ ɣöö cir mi ca la do̱ kɛ da̱ŋ ba kɛn da̱ŋ wäl bäkɛl diɛw jɛ. So bärɔw ti kɔ̱kiɛn a tɔ ca la do̱ kɛn kɛ friendly. A lo nhɔk kɛn kumɛ Kiir Mayardit. You see now ca kɔn da̱a̱k into section. Go̱r jɛn ɔ ba nɛy ti wi̱i̱ a dua̱c kɛ kɛ duecdiɛn ba ram a dua̱c kɛ duecdiɛn kä community. Kɔn kɛ kɔn dua̱a̱r mi dee kɔn da̱a̱k ɔ cia gui̱ny jɛn ɔ ɛn wut dictator cɔal Kiir Mayardit use ni yɛ. Kɛ duɔ̱p dan bia Nuääri kun bia kɛ näk kɛ jɛ mɛn development bä thil development bä nhiam. Imagine nyɔc jɛ di̱i̱t dan ti rɛy dhuaaran ba kap cuɔ̱ŋ di. Both di̱i̱t ti rɛy dhuaaran amɛn iri kɔn in kua Kiir Mayardit kua support ŋot bä näk bɔth kɛ. Ji̱n in ɣöö dämuɔr cɛ rial cɛ jek tëë kä Juba dɔ̱ŋ jek kɛ yur tɔt. It doesn't mean that cɛ cu riaŋ ɛn wɛn. No. Mɛn bi ŋa̱c bä Kiir use ni ji̱ kɛ that short time. Cäŋ a daan ɛn wä riɛk wee wä ben bi ŋa̱c ɛn ɣöö ci Nuääri cikɛ Kiir kɔ ba i̱ nyuɔ̱th ta̱a̱ jiäk a daan ci lät kä kɛ. Ɛn nɛmɛ ɛ jɛn daan a go̱o̱r Kiir ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö bi tuɔɔk run kä Nuääri. Wɛn ci tam cɛ ben ba ji̱ nyir ɛlɔ̱ŋ ɛ Nuääri ku. So bɛ ji̱ use ci rim use naan tämɛn ɣöö bi a jiök ɛn ɣöö nyieny kɛ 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 ɣöö lo̱k kɛni. Then bɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö you use self defense gaŋ rɔɔdu. Imagine kua ji̱ lɛ jak kä ɣöö bi Nuääri ku bi kɛ ɣöö näk kä ji̱n ɛ ji̱ Nuäär. Don't you feel ashamed? Cia puci ci rɔɔdɛ ji̱ kɛ nɔ ci thil luɔt rɛy tëkädu. Ti̱ti̱ kɛ ti bɛc bɛc kɛnɛ kɔn tin ciaŋ kɛ kɔn jiäk kɔn ɛ cual kɛ Nuääri. Canɛ report mɛ canɛ jɛ liŋ ɛn ɣöö gaat Nuääri kɛnɛ ti kɔn tin nak kɛ kɔn tin ciaŋ kɛ kɔn jiäk rɛy wec kä South Sudan kiɛ ni wɛɛr ti kɔn thin ɔni. Nuääri duŋ mi ker kɛn. 'Cause I've seen kä politician ti ŋuan wi̱i̱ muɔ̱n kä Nuääri guäth diaal kɔn a ti kɛ thi̱n. A kɛn ti kɔn tin jakä Nuääri kɛ ɣöö bi cuuc kɛ ɣöö kɛn ci kɛn diɛɛr, first of all ci kɛn diɛɛr kɛ tieŋ Nuääri. Mi ci wä ruac kɛ raan bɛ jiön ji̱n ɛmɔ ɛ politic. Politic ɛ gan maar ki nyi maar dɛr lät kɛ kui̱ do̱r mɛn cuali Nuääri bi lar ɔnɔ mɛ politic. Cäŋ ca kɔn ku ca go̱o̱lɛ kua ram ɛ pi̱th ɛ man kä kua ram ɛ pi̱th ɛ gua̱n. Kiɛ ku tekɛ carɛ mi ci jiäk ɔni. Deri Nuäär deri jɛ ba̱ny piny kɛ kui̱ yio̱w ni kɛ ɣöö just ca ji̱ moc kɛ yio̱w. A bi lar ɣöö nɛmɛ siasa. Kɛ ɣöö nɛy ti ŋual kɛn mal a ruac ɛ tämɛn ɣöö nɛnɛ mi canɛ ruac kɛ kui̱ matkɛ ci kɔn ruac kɛ ciaŋ jiäk dan ciaŋ kɔn jiäk jɛ. Ba waŋdu ba bi nyuth ni ɣöö ji̱n ɛŋu mi ruac kɛ ji̱n ɔnɔ. Leny ni diaal kɛ ruac. Leny ni diaal kɛ nhök Nuääri. Yes, leny kɔn ro̱o̱dan. You know, ti kɛ gatdɛ lɔ cuɛr kɛ gatdɛ cia lɔ cuɛr. So mi guici jɛ cäŋ ni gat wut kɛl mi ti kɛ rɛy cieŋ la tuɔk ni wä nɛnɛ. La pa̱nykiɛn a cäŋ wa töl many tam ni bä ti ram la go̱r ni wä bɛ thop lo̱c ni bɛ kɛ töl kɛ ram dan bi töl weri. All this thing ka thin. So dee kɔn ti kɛ ŋäc kä mi cɛ nɛ mɛni kɔn ca kɔn cak la thuɔk kɛ mindset ni ti goal. But go̱r kɔn wä banɛ ti kɛ ŋu kɛ common goal. Goal an ɛ Nuäär canɛ cuɔ̱ŋ la Nuäär jɛn goal an ɛ nɔmɔ. Kɛn all this siasin kɔn ɛn kɔn ɛ cieŋ kɛn kɔn ɛ jiäk tam diɛn bɛ after 10 years or 20 years they are not gonna be here. It's better dee kɛn ti gɔw dee kɛn lat ɛ tämɛ right now kɛ tam ti kɔn thin. Any one of us mi nhɔk gɔw dee Nuäär derɛ tik derɛ carɛ kɛɛl derɛ lath kɔ derɛ Nuäär derɛ kɛ lät ikɛ. Mɛni cieŋ a daan ɛn ci kun ci waŋdu cɛ jɛ ruɔt. The no tämɛ bi neni ji̱n, you do not know what is next. Kä jɛ nɔ ti kɛ gaat ti bi ba̱ny piny run ti ku ciandiɛn future in ku jɛ lɛ yar. You should be thinking no ɛŋu mi lat dämɛ ɛn future mɛ gɔaa kɛ gaat kä. Kɔn your position ca bi ka̱n a gaat kɛ when you are gone ba ji̱ left out bikɛ tini gua̱a̱r daan ti kɛ thin. Nɛn yɛn a tam nɛy diaal kɔn ci ba thilɛ mi la lat kɛ gaat kiɛn, there's nothing. But I remember walɛ within 1 week, 2 week cɛ thuɔk, nobody will care about you. Mi cɛ ben kä siasa. At least ŋuɛni community du bi kɛn i̱ kick. Ɛn ɣöö ŋak cɛ kɔn a ram mi gɔaa, ŋak cɛ lɛt a gɔaa. But mi lɛt mi ci ɣɔt a lot, cɛ bi gɔaa kɛ ji̱. Ɛmɛn gaat kɛ bä, ca kɛ bi cɛŋ a gɔaa bä. A cäŋ ci lɛ dɔŋ bä, ɛnɔ, bi riaar dɔŋ kädu, bɛ nyuth ɛn ɣöö rɛy tëëk mi rɔ̱diɛn ɛ bi duɔth kä ji̱ mi bi ŋa̱c ɛn ɣöö bɛ bɛc, kɛ ba ja kɛk ni ciaŋ kä ti jiäk diaal i̱ raan kɛ lat kɛ ɣöö ca kɛ document. So jɔwä mɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee jɛ nyuak a yɛ kɛɛl, yɛn i̱ diaal kɔn ti la Nuääri. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel, dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱, go̱o̱r jɛn ɣöö dee channel dee jɛ support, dee subscribe, kä dee notification bell dee jɛ turn on, kɔ mi tëëk lɛr mi ca la rɛc, dee cua mal a cupi kä ji̱. Ɛn walɛ ɛ cäŋ 23 kä pay 10, ruɔ̱n 2025. Ɛn banɛ ji̱ kä lɛr.